Bicí ói zagói, mazarot sai bái, en bekkúnottí. Koumor lidar uba ói faribó de hoillar bái en. Koumor lidar, koumor ektivist, koumor masiha, manúic uba ói faribó de, zibátti Allar dhor asé. Allaré dhora, Allar hókum nobir torikare mane, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mozin zindigi gore, Allar nehácor uore zindigi gore, bálai hókum buraittú ruke. Manúic íbaye hé duggún ham ín gorónor baade yó, hotá unguri buzíyo bái enukkún. Manúic lidar óti, manúic íbattí kamel mumin bana foribó. Kamel mumin bana foribó. Mumin manúic musolman ónor baade mumin bone de. Mumin boni faijje de óile manúic íbaye honódin ki nogoríbo? Golti ham nogoríbo. Golot nogoríbo, báfibo, íbaye golot goríbar age báfibo, yián ham golot, yián aññí nogorí mone hoiré íbaye fissá zaibogói. Tóile manúic íbaye Allar hókum nobir torika zendila asé, endila mozin íba zindigi goríbo. Íbaye bekkúnore bálai goríbo de. Íbaye bekkúnore bálai goríbo de, íbaye honíkkore hóti nogoríbo, gunári nogoríbo. Íbar besa kinar mazé óti, hotábattar mazé óti, sai solonor mazé óti, somajor mazé óti, gura bura bekkún loiyóre íbaye Allar hókum nobir torika mozin, Islami torika mozin íbaye zindigi goríbo, íbar añára addúa Islami torika óibo. Kamel mumin boni baade manúic íbattú arbar ki gorá foribó? Ziyán loiyóre Allar poigambore ze ham loiyóre fotáye Mokka loiyé, hé ham híyanor mazé manúic íba zaibogói. Íba kamel mumin ói baade, imandar kamel ói baade, íba manúic ha hoçé zaibogói de, íba manúic wajahidu fi sabilillah mazé zaibogói. Yá íba ki hoibó? Íba nize baze Allaré hoibó de, "Ó Allah, tuñí nobi di feçáiyo de, tuáñr nobir nehácor mazé, tuáñr hókum, tuáñr nobir hókum loiyóre aññí eddúrottu yá eddúrot aiyí diya." Ziyán Rosul sallallahu alaihi wasallame ham goríyore fotáye Mokka loiyé, e ham híyan gorá sára Arkanor azadi nofaiyúm añára. Gom gorí buzíyo hotá bái enukkún. Tóile manúic íba yián ti e marhalattí o marhalat zargói de yá. Íba ek lóti cót foijjonto goniyaré sailé, ekkán ekkán hísab gorí gorí sailé, manúic íbattú ki nái, honó mikkáttú golti nái. Honó mikkáttú golti nái manúic íbattú. Aijja maincóre duk don, maincóre farathí gorón, cithinai gorón, batfari gorón, cúdi, luti, zoutuk, mardar, misá hotá, ín bekkúnottí ekkán ekkán, ek lóti cót foijjonto tuáñra hísab gorí saiyó, manúic íba bekkúnottú basi asé. Yá baade há, cót foijjonto ham hín bekkúnor mazé tuáñra íbaré tuñí sóiyi faiyó, tóile buzí faribá de ki manúic íba sóiyi. Manúic íbattú iman kamel aiccé. Yá iman kamel aiyónor baade manúic íba muminor listor mazé uçí zaibogói. Yá baade muminor listor mazé zedin uçíbo, hédin gozuwar mazé manúic íba cámil ói zaibogói. Hédin íba lorair mazé, jongor mazé íba cámil ói zaibogói, moidanor mazé cámil ói zaibogói manúic íba. E héndilla manúic de lidar ói fare de, héndilla manúic de koumor masiha ói fare de, héndilla manúic de somajor lidar boni fare de, héndilla manúic de farar lidar boni faribo de, MP boni faribo de, chairman boni faribo de, héndilla manúic ói faribo de. Ín Allaye Rosul sallallahu alaihi wasallam ot hoó báiye, somajor lidar íba endilla ówa foribo, zendilla Abu Bakar Siddik radiyallahu taala anhu íbare Khalifatur Rashidin, Amirul Muminin banai diye de, íbattú ek lóti cót foijjonto bekkún ziín saá, ín bekkún sóhi, bekkún right. Bekkún ekkánottú ekkán sóiyi. Ziyán saá, yían íbattú Allar hókum nobir torikar mazé asé, eklasor mazé asé. Allaré razi goríbar nihácor mazé híbaye ham gorédde. Ek lóti cót foijjonto goni goni sailé bekkún right, bekkún right, bekkún right, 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 e right, bekkún right. Hé manúic íbaye de koumor amanatdar ói faribó de, manúic íbaye de koumor zimmadar ói faribó de, manúic íba de ki boni faribó de, koumor amanatdar ói faribó de. Yá baade, 100 foijjonto ham bekkúnor mazé right fai baade, manúic íba de arbar hoçé zai faijjé de, Rosul sallallahu alaihi wasallamor moidani jongor mazé cámil ói faijjé de. Gom gorí buzíyo bái, en ókkol hotá. Rosul sallallahu alaihi wasallamor gozuwar mazé, jongor mazé, moidanor mazé, وجاهدوا في سبيل الله moidanor mazé manúic íba cámil ói faijjé. Yá baade Allar ham, manúic íbare ziañta rakón Allar ham, cóhid goron ó Allar ham. Íbar loi zodi Allah razi óiye de óile, íbar loi Allah razi óiye de óile, híbar Allah cóhid goráibo. Ar híbar loiyóre fura kamel koumi ham yián goráibolla saá de óile, yián ó Allar ham. Ei héndilla añára Ruáingga koum bekkúnottú héndilla bonibar wokto ibá. Mara, fiça, dóra, zulum, zena goríbar wokto noó. Farathíya de dúkabazi, cithinabazi, gorifore zulum gorá ham ín wokto ibá nái, ar fúrai giyé goi. Yá ibá óilde yá hait, yá fait. Óine? Ehón fait, hait fúrai giyé goi, ehón fait. Ehón fait gorí fura koum bekkúlin, maiya, morot, juwan, gura, bura, bekkúlinottú hoiyé de ek foijjonto, cót foijjonto bálai sifotor mazé táa foribó, yá baade manúic ínor buskattí, manúic ínor lockoror bútottí fuain insán ókkol ki bonibó de, bála insán bonibó, dindar fuain banaibó, dindar fuain banai baade fuain hínore moidani jongor mazé golai dibó. Zendilla Hozrote Haresa roziyallahu taala anhu 12 bosóijja fua moidani jongor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti cámil óiye. Te íbar maa, íbar baf, héndilla bicí nái né? Biya goríyore, afi nodóijjo bou loiyóre no táke de héndilla bicí asé. Mane, moidani jongor elan goijjé, biya goijjé, raitta, ére no táke, jongor mazé házir ói giyé goi. Ín kiyólla boni faijjé? Híbar maa baf ziín asé, íne fua híbare ek lóti cót foijjonto fua híbare dindar banai faijjé de tálla. Bálai hamor mazé fua híbare ki gorí faijjé? Training wagera ziín diya foré, ín bekkún híbare loiyóre híbare gorí felaiyé, híba fakka ói giyé goi. Íba zotó fakka ói giyé goi, jihador elan zotó fúinne, íba héçe zam maijjé. Buzón né bái ókkol? Ehón fait íba yá, ehón fait íba mazé añárattú bekkúnottú aá foredde. Toi há kempor mazé ódugún manúic, kiyé hoór 14 lak, kiyé hoór 15 lak, kiyé hoór 18 lak, kiyé hoór 12 lak. Accá, 12 lakottí 50 házar, 1 lak fuain no tákibo, hoicca fuain tákibo né no tákibo? Te fuain hín hoçé? Fuain hínor maa baf hoçé? Tuáñra gorór ki? Tuáñra zoón né, fait goríbolla zoón né? Fait goríyore ehón Arkanor zominor mazé ziín añára Ruáingga koumor ducmon ókkol asé, e Boricáilla bagi, Nepalor bagi, Sri Lankar bagi, Bandorbonor bagi ókkol, ín hítarattú dec asé, hítara oinno oinno decóitta bouta basa Buddhist ókkol híine Arkanor zominor mazé góli hátiyar dóriyoré Ruáingga koumor están ziyán asé, híyan dhahañti gorédde. Yían dhahañti gorédde, yían dhahañti goríbolla hodugún manúic mari félaiyé. Hodugún Ruáingga musolman ókkolor maiyafuain morotfuaindóre zulúm zana gorí félaiyé. Kuli sañda, mane rep zana, e farattú ar fara zaito nodiya. Añáráre hoto dilla dasa añáráre genocide ókkol gorédde, iín tuáñra bekkúne dekódde no né? Toi dekí baade, ehón fight gorí ar Arkanor zominor hók luwa foredde o time ibár mazé. Ín gorónne ya? Tui hín gorónne? Tui nogoródde óile, Allaye zibá Kuranor mazé Suratul Asr hoiyé, mola alem ókkole elan gorédde fúnidde no ni? Suratul Asror mazé hoiyé de no né? Naki no hoó? بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mane, ere cúruttu no hoó? Allaye hoiyé de no né? Ó Allaye hoódde asóror kosóm háiyaré insánore hoódde tuáñra bekkín hásarar mazé asó, hásarar mazé asó hoiyé de. Ar ebbar ki hoiyé hoódde إلا الذين آمنوا. Hoódde ziíne iman ainnó, iman anónor baade amole saleh ektiyar gorór. Ek lóti cót foijjonto bálai hamor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mozin solor, iman aniyaré eklasor sáte, normir sáte, córmindigi zindigi gorí goríyaré de, ziíne bála ham gorór, e manúic ín faidat asé, en hoiyé de Allaye. E manúic ín faidat asé, un hásarat asé, en hoiyé de, bekkún hásarat asé, en hoiyé de. Bekkún hásarattú abbar hodún manúic niyalaiyaré Allaye faidar mazé tuillé. Te yá añárar koumor bútore bafi sailé, 40 lak koumottí, 40 lak koum iín bekkín hasárar mazé. En nora hotá, 40 lak Ruáingga iín bekkín hasárar mazé asé, abbar hínti manúic húdun fáidar mazé asé, illa allazina amanu, ziíne iman aníyaré, fakka óiyaré, moidani jongor mazé ARSA loi join óiye, ARSA boinné. E manúic iín imandar híyan dahá zar de yá. Manúic iín imandar dahá zar, manúic iín mumin dahá zar, manúic iín Allar nozzitor mazé bála manúic iínor uore Allar rahámot aibó de. Te ar uin kiçe mukuçe ki tará ekká dikká bekkín mori zaibo deri. Hé, noó né yá báiyain ókkol. Ene kessú Malaysia zaibálla sór, kessú Thailand zaibálla sór, kessú baár decót zaibálla sór, kessú ikká zaibálla sór. Toi ikká zaibálla sór, ukká zaibálla no sór. Ze hamor duara Allah razi óibo, ze hamor duara añí morile cóhid, basile gazi, yíanor ikká zaibálla no sór, aijja yíanor ikká zaibálla saitá bóli, 1 lak hoiccá fuain asé Bangladecór kempor mazé. 1 lak hoiccá fuaindottú hom so hom tuáñra 80,000, 50,000, 60,000, 70,000 fuain di feçai faittá. Toi no kiyá di feçai faror, no kiyá faror, no kiyá zar, eé? Lacón hái hái, lacón hái hái, kafer yohudi ókkolor, eé? Gusso adde hoto dilla jinis ókkol hái hái ere kolobore borbad di felor. Kafer ókkolor híkkattú gusso aiyér, guru gusso aiyér, solor gusso aiyér, háfor gusso aiyér, ciyalor gusso aiyér, hoto dilla gusso ókkol feket gorí gorí aiyér. Iín bismillah, Allahu Akbar hoi zogoraiye, tuáñra deikkó? Iín musolmanolla halal? Eé? E hín hái háiyaré gumraiyé rastar mazé zor goi de, cóitani sifotor mazé zor goi de. Hétolla ARSA alikinor mazé 50,000 fuain zai no faredde.